lam kaniw khou twmei ganv khou hei, Mary le Joseph kanei chaengtatmei tuang lam khou hylou e. Kumna mi ganv tei hei kum bo twmei ganv khou hei, Caesar Augustus ruina order ti pat khwan e, mi tuang order ti kani cho twmei ganv khou hei census meic guayna ta laa nina the twmei tuang order hei ti pat khwan e. Mi ganv khou tei hei Quirinius twmei pu ruina kamei hei governor swna bam khwan e, Syria khou. Mary le na Joseph hei, mi ganv khou tei hei Mary hei bu chakiu kamei ruina na pumcna kapumc ritna bammei ganv khou e twna sa e. Nazareth khou ruina, Nazareth khou Romans mei sibai nunc hei guang the, guang lana kaniw hei guang mpau hei kaniw khang tii guang the. Hei kiu thu, meic sing phukmei taanv hei taanc puni the twmei tuang pau hei tii guang the. Rommei tuang governor, government bam rui twna hei swna bam ke census laa khang, maansei sing phukmei san sa bam ke, laa khang sa bam ke, kaniw hei proper tax laa khang karamhmei tuang e kiu thu, kum bo twna kaniw hei, tau hei kapaeng kazaeng bammei azuh guay tei kaniw tuang properties naimei bam, kaniw tuang khiukhing naimei bam ta kaniw hei upaymei hei ta dat puni the, hei tuang order hei ta twmei thu kaniw hei tat mak kaniw nunc tat the, ta dena, hui ta kaniw bam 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 kani the thu, mi tuang tax hei namphu sina laa ni khang tu tuang karap tuang e twna sa e. Kumna Joseph tuang property hei mi khou cho twna samei ganv Bible khou tei ni kum hylou kan the. Joseph tuang property hei Bethlehem khou e twna sa e. Kum twmei thu, Joseph le na Mary hei tat mak tu nuh mak nga kanei hei ni mi tuang census khou ti hei piu mak tu nuh mak nga kanei hei ni tat lana kanei zan e hi khang twna tat pi tuang e twna sa e. Mary le na Joseph khang thu kum bo twmei ganv khou mi ganv ti hei Romans mei ruina, Romans mei sibai nunc ruina mi ganv ti hei kanei khang reyriumei tuang example swna kahaw khwan the twna sa e. Hei kiu thu kanei hei now phukmei pui, kapumc ritna bammei pui ta kummei saeng, kanei khang census la, bu chakiu pumc ritna bammei ganv khou census laa ni the twna sa kum thu upaymei tat nimei tuang saeng guan tu zaeng khou ruina kanei khang hui ta ruina Romans mei sibai nunc ruina kanei khang reyriumei tuang example swna kahaw khwan the twna kum sa e. Hei kiu thu, kumna na kanei tuang plan guay hei hui ta swkailou ngam kan the. Hei kiu thu kanei tuang plan guay swkailou ngam the samei kiu thu kum bo twmei ganv khou Mary rui ni kakhanlou nuh e. Nazareth khou thu apui apu, atuang family members na gay the. Heina ram arung arian ni nai the, atuang kani kagay ni azuh hei ni nai the. Mi khou ti hei walou ra ti ti thu, ata simguay swlou nimei nai na gay the twmei tuang lungning pabam khwan e, pabam nuh e. Kummei tiki mi guay ti hei guang tang the kanei na. Mary ruina tabui kakhat bo twmei ganv aniu thei tak ngam e twmei tiki, ai phungc a bammei abung lungc a nai bammei hei meic baihmei, ram baihmei thu ram the, kummei tiki aniu tuang gulou nimei pu Messiah tei di the, mei thu than thiak thiak a thu thay, kummei tiki Ravguangc hei kum tuang sw ni twna mei kakhat bam khou twmei nuh e. Maansei na kum sw zaeng khou na kamei hei, ngana pu nimei bu khou hei kata, ryanramei zaeng hei kamei hei ta nimei hei twmei hei kum si e kakhat na. Kamei ni maansei na kum thu kakhat bam khou twmei nuh e. Aniu khou ni kakhat kazauh khou, aniu khou na kum bo twmei ganv khou gay khit khit kum the twna aniu hei lu, ning bam khou ta, si khit khit kaimei kummei ram e the. Khang simei pu ruina kakhang si bam mi thu kata tigaylou khang twna kalum bam the. Kalum, kalum, kalum na si khit khit kaimei ganv khou, Ravguangc hei atuang la, atuang lasuai swlou mak the ni twmei thak khat bam nuh e, aniu hei. Hei kiu thu aniu hei thu, kapaeng ta na kha zauc na ta na, twna sa e. Kumna kakhat bam tei hei, aniu tuang panty tuang chaengluan zauc kaimei ganv aniu hou, mik rui howna bammei ta na kha zauc na aniu thu ta na twna re twna sa e. Kummei tiki, nchumhmei kaling kiu thu tabui cho twmei ganv khou hei, mik rui howna tanmei ta re sa e, tei thu lwmmei aniu khou naimei ta re. Hebrew 11 tuang chapter 1 khou tei kumna, heroes pang azuh hi, aniu khou diloumei tuang e, Abraham the, Abel the, Cain the, tang, maansei gay si lou e khou tei hei aniu e. Abel le Cain tuang lam khou kathay kaimei hei kum bo tuang e khou hei. Cain hei thu kamei puat kat katmei ganv khou, kakhang gaymei la linna kamei thu simei ta Ravguangc khang kat tuang. Ravguangc tei hei kamei hei thow swlou mak e. Heina ramhna kalungning khou hei kata guloumei pu e twmei kamei lou mak e. Kummei tiki Abel tuang panty tu kum kam bo. Lwmpui paan rui Abel tei Cain tuang khang suang gaymei puat kat, Ravguangc khang kat khwan e. Kumna Ravguangc rui kata ravchaptatmei e twna laaloumei hei karam lwm paan rui e twna sa e. Abel rui thu kamei hei gayliangmei puat tei hei kamei kat the. Heina ramhna, Poubauhmei Jisu Khrista hei ata guloumei pu e, ata laa dat khang guang nimei pu e, ata saengzayloumei pu e twmei kamei thu lwm than thik thiam lwm e. Kum twna kamei hei katuang puat kat tei hei Ravguangc rui hak piloumei ta aniu how e. Kumna 2 Corinthians 5:7 khou tei ni kum hylou e. Kalam thu aniu lwmna tat bam tuang e, howna hak e twmei ni sa kan e. Mary le Joseph hei Bethlehem tat khang tatna bammei hei lwmmei paan rui kanei tatna bam tuang de. Kanei tuang saengkam hei gay hakmei thu ramh mak ge, kanei thay hei gay hakmei ramh mak ge sa na bam tu bo twmei na, na kummei pui rui na kummei saeng tat nimei twmei aniu kakhat ta ngam mak ge. Kummei tiki kanei hei thu mi tuang saengkam hei question swmei tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kalam nai ni ta bam tuang de, kage nai twna ndiulou bam tuang de twmei tuang lungning khou kanei thu lwm kak kak tat twna e. Mi tei hei Bible tuang prophecy ta tingguang tang sw bam tuang e. Mi hei aniu rui na Micah 5:2 khou ta ni how ni. Micah 5:2 khou ta Ringhpouc rui sa e, He Bethlehem Ephrathah, nang hei Juda khou nthiam liangmei kaidai khat e tiki, nang khou rui ai rui Israel tuang kaipouc tii guang puni. Kakai kaikhwang rey nunc tin thangc rui sui guang tuang e twna sa kan e. Mary le na Joseph rui tat bammei saeng hei Ravguangc maansei nunc khang thu kadai kalam swmei pary thanmei hei. Kummei tiki maansei nunc gay thanmei thu saeng hei gay hak mak khe twna kumna kanei tat nimei saeng ta kakhatlou e. Thay e. Kummei tiki mi khou tat bammei khou tei hei aniu rui zauc kaimei hei angak simei miracles akhat re twmei zauc pat ta e. Hei kiu thu bi tu cho twmei ganv khou Ravguangc rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na zei kum zan kum swna puan pat makmei na swna pupouc saeng ta taw bammei hei, ta taw bammei hei miracles akhat re twna sa tuang e. Hei kiu thu mi saeng kanei hei tat bammei saeng hei Daniel kaniw ta captive swlou, captive swna tat bammei saeng ni the. Heina, Jacob ni the, tang Abraham ni the, kaniw ta mi nunc saeng ni hei zei kum zan kum swna puan pat makmei na swna ta taw bammei hei miracles akhat re twna sa tuang e. Kumna nkhap liangmei saengkam hei, kung liangmei saengkam e twna sa tu e. Hei kiu thu kum bo twmei ganv khou Jericho city hei mi tuang globe khou zaucmei ganv hei kabangc kai liangmei city akhat re twna sa e. Kumna na Jerusalem le Bethlehem hei thu chingtuan khou naimei city e twna sa e. Kum twmei thu Jericho tuang desert khou na punimei hei feet hei 3500 feet re twna sa e. Chingthumhna phay nuh e twna sa e. Aniu rui kakhat kaimei ganv, mi hei, ningguang tang lak e, kalam thu, na phumei pui rui na kummei sinsam tat nimei twmei hei, kakhat kailoumei ganv. Kung si e, tau thu, aniu thu, pum rimei pui rui na, hospital pat ni the twmei ganv khou hei, kumna gari khou zu phin, phin na tat the. Mi ganv khou thu, kanei tat nimei hei, kuniam rui tatna bam e, tatna bam e. Mi tei kuniam khou dungc na, na phumei pui hei, tat, tat, tat bam e kiu, aniu kakhat kailou zauc khou, kung si e. Kummei tiki, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kanei ta chaengzaylou pui paan rui. Hei na ramh kanei, kanei, lwmmei paan rui, Bethlehem, tang katuang e. Kumta lana Jerusalem tuang ravkai ti hei, duh thangc rui ni pheng how e twna sa e. Tingkum, tingkum khou, mi tuang Jerusalem ravkai ti hei, maansei nunc rui na visit sw bam e. Sw guang ki thu, kaniw hei, mi tuang Jerusalem ravkai khou tei hei, Ravguangc hei lungclou bam di the, twna. Lwmmei zaeng, lung ni lungclou the. Kum tina Ravguangc tu, Ravguangc ta lam ni puimei rui thu, mi tuang ravkai khou tei guang lana kaniw hei, thuan kuloumei, khatni puakloumei le taw ni tha mi ravkai khou tei, Jerusalem ravkai khou tei hei guangna kaniw hei huayney the twna kum sa e. Kumna maansei nunc visit sw guang ra bammei pang rui na, thu kumna ning bo twna kaniw ning zauc thu, mi tuang ravkai ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista, mi tuang ravkai ding khwan khuk kumna bam ke, Poubauhmei Jisu Khrista khou ta bam ra di the twmei tuang kaniw lungning thu khat ngam tuang. Mi ti hei ram e. How makmei ravkai khou thu thow cho twna Poubauhmei Jisu Khrista e twna sa e. Kaniw e thu ravkai ta na kha, khui tei hei Poubauhmei Jisu Khrista bam ra di the, Ravguangc ki bam ra di the twmei lungning thu, kaniw thu, kaniw mi tu howmei ta na kha zaengmei sw bam khou, kum twna sa bam tuang e. Kummei tiki how makmei Jerusalem ravkai ti hei kum ta kan bo tingkum 70 tang thu mi ravkai ti hei Romans mei swbay nunc rui na sw kasi ta kan the, sw maan kan the. Kum bam khou tei Mary rui phungc bammei na, kapumc ritna phungc bammei na twna mi Jerusalem ravkai paan ti hei lin ta kan the twna sa e. Joseph le Mary ni de, hei mi ravkai phaan ta lin ta kan the twna thay, meic baihmei tu thay e. Kumna Ravguangc kahak rui na maansei pumc khou, maansei pumc khou tingkum lungclou the. Tingkum tamhu tang thu kaziap nunc khou sa khwan e, hei kiu thu, nangniw rui ata howmei ta, apu ta how tu di the twna sa e. Kumlana John 14:9 kata ni kum sa e. Jisu rui sa than the thelou e. Nangniw le bam sam the, kumna nangniw akhou bam ni the twna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kandih khou guang lungclou the, kamei rui na guang lungclou bam ta, Ravguangc rui ni kakhou lungclou the. Kumna kamei hei puan palou rui na, Poubauhmei Jisu Khrista hei lungc guanglou rui na aniu khou theiclou the, aniu ta gulou khang. Theiclou the rui na kamei hei ringcthau dat kan the. Kapu bam hei kamei hei tat dat kan the. Kummei tiki, Ravguangc rui na kakhang kabam khat ni tiilou ta e twna sa e. Hei kiu thu, tabui khou cho tw tiki, Jerusalem ravkai na kani ram e, aram ni church ni ram e. Kummei tiki, lwmloumei kathuic khou tiilungclou da re twna ni sa e, sa e. Hei zaeng rui Jerusalem thangc tat dat bam mak sina, atau thu, aniu rui huayney nimei ganv, kakai kakai khou bam kumna huayney ni the twna sa pu tuang e. Jisu Khrista paan rui na aniu khou guangna lungchamlou the, kumlana aniu lungning khou ni guangna lungclou the. Kumna Mary le Joseph hei Bethlehem khou guang tang the, guang tang ganv khou bo, kanei hei kabam ni the. Kanei hei bamloumei bam ni the. Kummei ganv tei hei kanei last option swna kanei gut kai ta kai bam the. Aniu rui mi khou ta kakhat tei zauc khou, tau hei guang, Israelmei guang hei guang puni the. Kandihmei ta gulou nimei pu hei guang puni the twmei ganv khou hei, mi kanei khang bam nei khe. Gulou nimei bam swna, tau hei manager ram e ta hotel ta bam pou ku twna, Poubauhmei Jisu hei guang puni the twmei hei thay rey puni the tu puni sa twmei ni kakhat rey zauc khou, kamei hei thay reyna Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam hei kathay lana bam khwan ni ti thu, kamei hei room hei vacate swlou nuh e twna aniu rui ning e. Kamei ni thay khwan ni ti thu kamei hei ni khui guang bam tu si twmei tuang room gay ni kamei ni kamei hei prepare swlou ni khwan e. Kummei tiki kamei hei ni kathay ta mak khe. Aniu rui ni Poubauhmei Jisu Khrista hei Christian the twna bam khwan sina Poubauhmei Jisu Khrista hei nang lung alung khou chamdana bam e ti thu, kamei aniu lungclou tram e twna sa tuang e. Tau hei Christmas guang puni the tu khou, Christmas season the, kamung puan nimei nunc aniu hei ta puan nimei nunc ta khwan bam the. Mi ganv khou hei nang rui ni lakhang tu nang lungning khou Christian the kabam sina, nang rui kakham hei laalou e tu thu, nang khang mi tuang Christmas hei kabamneimei Christmas sw puni twna kham khou kumna salou ni pi tuang the, thuanc ku the.